Wow, look guys, tamulaklak ang ating pink roses 2025. Super bloom, ang laki guys, look. Wow. Sabi ni Habi kanina, may namulaklak daw sa aking roses. Kaya tinignan ko ngayon guys, unlock. Ayan. Nakaraan pa siguro to guys. Kanina nakita ni Habi, kaya ito sinilip natin. Wow, beautiful roses 2025. Look super fresh. Wow. Grabe ang ganda guys. Sarap itasin. Mamitas tayo pag marami na to. Wow, roses sa lahat. Thank you everybody. Roses for all. Wow, ang ganda guys oh. Wow, super pretty. Look. Wow. Tasin natin to guys later. Super bloom na siya. Ganda. With the bird sounds. The nature. Super init to di guys. Kahapon ang lakas ng ulan. Naabutan ako ng ulan pagka ano guys, mga 5 siguro yun. Mahigit. Dahan-dahan nga ako nag-drive. Wow, super pretty pink roses. Wow, flowers lovers. Wow, flowers for all.